Na push dem dey push am. This na Lagos o. Na the monorail wey What shall I say? dem say dem don commission. Na be this. What shall I say? Nigeria. What shall I say? You never have it right. See am. Dem dey push monorail for up. So na so the train go dey go for road. Diesel or light go finish. Dem come dey push am like this. My guy, this country na zero. Dead on arrival. Na push dem dey push am. This na Lagos o. Na the monorail wey What shall I say? dem say dem don commission. Na be this. What shall I say? Nigeria. What shall I say? You never have it right. See am. Dem dey push monorail for up. God. Oh, good. What? Only in Nigeria, only in Nigeria. E no get any other place wey this kind thing dey happen. Na for only Nigeria na e dey happen, my people. The train wey everybody dey do, the thing go dey work well, people go dey enter, you no go see any one thing, one thing, one thing, one thing. Na im e reach Nigeria turn, okpari, wahala don dey. Wahala don dey. Just imagine. Look am. Look wetin dem dey use una train dey do. I mean, they are literally pushing a train. Na something wey suppose be electric train o, dem dey push am. Dem really talk am say if something is wrong with the head, e don finish. Na neck, chest, tail, leg, where wan correct? Something is fundamentally wrong with the country called Nigeria. I'm not, you know, mincing words. I'm saying it just the way it is. Something is wrong with Nigeria. Wey other country dey think ahead, we na back na we dey think go. Okay, wetin make dem dey push that rail now? Wetin make dem dey push that rail? So na so if dem carry passenger, dem dey push am. God, God abeg, wherever our helper dey, send am come. Because wetin we dey see so far, e no make sense. E no just make sense. God help us. God help us. Na push dem dey push am. This na Lagos o. Na the monorail wey dem say dem don commission. Na im be this. Nigeria. You can never have it right. See am. Dem dey push monorail for up. So na so the train go dey go for road. Diesel or light go finish. Dem come dey push am like this. My guy, this country na zero. Dead on arrival. The opposition Kenyan, what shall I say? What shall I say? What shall I say? You see, what shall I say to the Lord? This simple English. What shall I say? Thank you, God. Meaning to put out two sounds. What shall I say? Na push dem dey push am. This na Lagos o. Na the monorail wey What shall I say? dem say dem don commission. Na What shall I say? Nigeria. What shall I say? You never have it right. See am. Dem dey push monorail for up. So na so the train go dey go for road. What shall I say to the Lord? Diesel or light go finish.